يا حبيبي يا محمد رضي الله تعالى إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم ولجميع أزواجه وذريته وجميع صحبه والقرابة وإلى أرواح جميع الأنبياء والمرسلين جميع الملائكة المقربين جميع الفقهاء والمهندسين والقراء والمبشرين السادة الصوفياء المحققين وإلى أرواح جميع الأولياء كمشارق الأرض ومغاربها أنا سيدتنا خديجة الكبرى وإلى روح سيدنا أبو بكر الصديق وإلى روح سيدنا عمر بن الخطاب وإلى روح سيدنا عثمان بن عفان وإلى روح سيدنا علي بن أبي طالب وإلى روح سيدتنا فاطمة الزهراء وإلى روح سيدنا الحسن والحسين وإلى روح الإمام علي زين العابدين وإلى روح الإمام حسن البصري وإلى روح الشيخ الإمام أبو يزيد البستامي وإلى روح الإمام سفيان الثوري وإلى روح الإمام أبو حنيفة وإلى روح الإمام مالك بن أنس وإلى روح الإمام محمد بن إدريس الشافعي وإلى روح الإمام أحمد بن حنبل وإلى روح الإمام أبو الحسن الأشعري وأبو منصور الماتريدي وإلى روح الإمام فخر الرازي وإلى روح الإمام السدوسي وإلى روح حجة الإسلام أبو عمرو محمد بن محمد الغزالي وإلى روح سلطان الأولياء سيدي عبد القادر الجيلاني والشيخ إبراهيم الخلوتي والشيخ محمد سمن المدني والشيخ محمد الشريف بن عبد الله كلام بيان البنجري والشيخ شهاب الدين البنجري والشيخ محمد بن عمر البندني والشيخ زين الدين السنبوي والشيخ علي بن عبد الله البنجري والشيخ محمد سلمان عبد الباقي البنجري والشيخ سلمان ولي البنجري والشيخ محمد ساني البنجري والشيخ محمد تربيجي صالح محفوظ البنجري والشيخ زكريا البنجري والشيخ إسماعيل البنجري والشيخ محمد نافس البنجري والشيخ عبد الصمد بن عبد الجليل البنجري والشيخ عبد الصمد والباني والشيخ عبد الوهاب البنجري والشيخ عبد الحميد البنجري والشيخ زين العلم البنجري والشيخ كشف الأنور البنجري والشيخ شعراني عارف البنجري والشيخ سمن بني البنجري والشيخ محمد سمن جليل البنجري والشيخ بدر الدين البنجري والشيخ محمد زيني بن عبد الغني البنجري ولجميع شيخنا ومعلمنا وأستاذنا ومدرسنا جميع بين أمهاتنا ولجميع والدنا جميع أولادنا جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات بنية صالحة وبنية قبول شيء لله لنا ولهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim al ajizil alim adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin radhiyallahu ta'ala anni wa ankum ajma'in. Alhamdulillah, puji syukur hanya milik bagi Allah Subhanahu wa taala. Syukur alhamdulillah, malam hari ini Allah Subhanahu wa taala mentakdirkan kita berkumpul berjamaah beriktikaf di dalam ini langgar yang mulia. Mudah-mudahan berjamaah beriktikaf berkumpul kita di dalam ini langgar senantiasa dirahmati dan diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin.
Salawat teriring salam tercurah terlimpah selalu kepada baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarganya, sahabatnya, zuriat keturunannya dan para pengikutnya ila akhir zaman. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi Muhammad. Kembali insyaallah pada malam hari ini sambil menunggu tibanya waktu salat fardu isya, kita isi kajian kita, sama-sama kita belajar menuntut akan ilmu. Semoga apa yang kita tuntut, yang kita pelajari, Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan manfaat dalam diri kita dunia sampai ke akhirat. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Jemaah sekalian yang dimuliakan dan dirahmati Allah, kita kembali melanjutkan mengaji kandungan kitab Jauharat Tauhid. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi fid dharain amin. Syahdan wala tahut birruhi idza ma warada nasun an-syari'i lakin wujida lima likin hiya suratun kal jasad fahasbukan nasu bihajas sanad. Musannif menyebutkan, yakni jangan engkau masuk di dalam membicarakan hakikat roh. Kadusah kita masuk di dalam memandir hakikat roh. Lain daripada mengenal bahwa roh itu tentu wujud baharu. Sekali lagi, kita hanya disuruh mengenal bahwa roh itu wujud baharu. Nangaran wujud tu ada, nangaran baharu tu berubah. Bila inya muhaddas tentu kada kadim, bila baharu tentu itu makhluk lah. Jadi jangan masuk di dalam membicarakan hakikat roh, karena roh itu min amri Rabbi. Roh itu urusan Tuhan, perkara Tuhan. Cuma kita disuruh mengenal bahwasanya roh itu tentu wujud baharu, ada baharu, ada nang hanyar itu nah, adanya roh itu hanyar, nang dijadikan oleh Allah Ta'ala. Jadi roh itu dicipta, dijadikan Allah Ta'ala. Seperti yang telah tersebut, karena tiada dikhabarkan oleh syara dalam menyatakan hakikat roh. Syara itu kada menghabarkan, syariat itu kada menginformasikan hakikat roh. Maka jangan sekali-kali kita masuk dalam memandir hakikat roh. Kada boleh itu tak. Nah, tetapi didapat bagi jumhur Malikiyah, alhamdulillah, syukuran kasih. Tina banyak benar ampun guru nih tahu karuannya.
adalah bos mau makan ini bihin taluan saka baunya ini nah masya Allah. Ada kawan juga tutup juga kitabnya dulu nah. Allah. Daripada digodanya kita deh buyar anonya. Allah, ayo kita makanan deh nah sana. Kat udah jangan nggak makan duit banyak hutang gak ada aduh surga ini rohani nyaman pulang lah. Nah kan kisah roh kita nih ya Allah, nikmat Tuhan subhanallah. Apalagi yang harus kita dustakan nih lah. Jadi kita nih syukur aja terus. Mun kita tuh dijadikan Allah Ta'ala tuh lah orang Islam, mensyukuri Islam kita itu wajib kita itu ujar guru bahari melajari belajar ilmu fikih. Bila kita tuh nah dijadikan Allah Ta'ala orang Islam kada mau belajar ilmu fikih, kada syukur dengan Islam nang Allah jadikan lawandinya. Bila kita tuh nah dijadikan Allah Ta'ala beriman, Allah jadikan Allah beri lawan di kita nih iman di dada kita nih nah, wajib kita nih bersyukur. Napa syukurnya? Belajar ilmu iman, ilmu tauhid, belajar ilmu tasawuf. Kalau kita bisa Islam lawan iman tuh kalau kita bisa, kadang kita bisa. Fikih, tauhid, tasawuf kadang kita bisa. Karena masing-masing keadaan ini wajib disyukuri dengan menuntut ilmu. Bila Allah jadikan kita Islam, wajib kita bersyukur dengan menuntut ilmu fikih. Allah jadikan kita beriman, wajib kita menuntut ilmu tauhid dan ilmu tasawuf. Tiga ilmu ini aja nang fardu ain kita belajar. Nang lainnya tuh harus saja pendukung ngarannya, pendukung. Lalu kita lanjutkan pulang. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Tetapi didapat bagi jumhur Malikiyah, roh itu maujud yang diadakan. Roh tadi ada rupanya seperti jasad. Jadi roh itu dalam jumhur Malikiyah ada yang mengatakan maujud nang diadakan roh itu nang berupa nang ada rupanya seperti jasad. Dalam apa? Dalam syakalnya, bukan dalam kasarnya. Jadi kita nang kayak perwujudannya telah. Mun dalam kasarnya kan roh ini sesuatu nang halus, latif, nang lembut benar. Dilihat kada bisa, tapi inya ada, itu nah. Dilihat kada bisa, tapi inya ada. Di mana adanya? Di awak kita. Bila ini kada ada, maka mati kita. Nah, karena ini kada berpisah lawan awak kita, lalu roh itu, ada yang disebut, roh idhafi, ada yang disebut roh hayati, gitu nah. Roh idhafi itu ngarannya roh nang bersandar, roh nang mengenal Tuhan. Ada roh hayati itu roh kehidupan. Kayak apa kita bisa membedakan ngaran itu? Ketika kita guring tuh nyaman tak? Di hati orang guring.
Ketika orang guring itu rohul hayati, roh kehidupan ada di awaknya, tapi roh rabbaninya, roh lahiyadhafi itu keluar manau. Ada sampai ke Jakarta, ada sampai ke Makkah, ada sampai ke kutub utara, kutub selatan, ada nang lidak di palai hari hija. Anda jatah mimpi makan di nasi ramas urgen kan berarti palai hari hija ta roh. Anda jadi anu tak mimpi di anu jadi anu di Wong Solo dilihat ingat-ingat rasanya palai hari hija itu kan berarti di palai hari hija rohnya. Lalu ingat-ingat dia malam tak mimpi disasahi anjing, disasahi biawak, nak dipatok ular kan. Nah itu roh kita dilaurakan Tuhan. Ini nang pinandu lawan Tuhan. Nah nang pinandu lawan tuh. Maka ini bilanya kada aktif. Nah bilanya kada aktif dalam arti, nah inya ini kada diberi makan nih, maka roh itu ada makanannya, itu. Nah, makanan roh la ilaha illallah. Ini nang berhubung konek lawan Tuhan ya. Menurut hayati itu binatang sapi kan ada, kambing ada, ayam ada. Karena roh kehidupan itu ujar orang iya macam-macam orang menyambat ada nyawa aja lihat akan dianya melapas nyawa aja timun yang lihat binatang tuh aja beda sembelih lah kalau pokok-pokoknya melapas nyawa aja jangan dijapai aja kita mati di tangan aja. Nah itu melepaskan roh hayati dari jasadnya barulah halal itu dimakan. Harus melalui proses jabih dulu, penyembelihan untuk memisahkan roh hayati dengan jasad, dengan jisimnya, batang tubuhnya binatang nang halal tadi. Maka memadailah bagimu nas Al-Quran dengan isnad ini bahwasanya hakikat ruh itu tiada mengetahui dia melainkan Allah Ta'ala. Nah demi itu aja cukup aja kulir ruh min amri rabbik itu sudah dah. Nah, sudah hingga situ aja dalil Quran itu cukup aja bahwasanya hakikat roh itu kada denang mengetahui melainkan Allah Ta'ala. Maka kata jumhur malikiyah itu marjuh. Nah, dengan zahir nas Quran dan tempat roh atas kata jumhur malikiyah itu di dalam hati. Di jumhur malikiyah tempatnya tuh di dalam hati. Sesuai menang ini nang pinanduluan Tuhan lah. Nah, kan bahasa orang tasawuf itu ada kalbun, ya lah. Imbah itu ada lob, ada fuad, itulah. Itulah. Itu nama-nama. Ada hati, ada dalam hati, ada luar hati, ada dalam hati, ada fuad sanubari hati. Oh itu kajian sufi tasawuf. Dan kata setengah ulama yaitu di dalam parut manusia. Nah, ketika hidup inya dan tempat roh kemudian matinya itu kuburnya yang bernama Illiyin. Jikalau roh orang nang mukmin dan di dalam parigi barhut nang luas lagi panas, nah, dan rinjing aja kita wali, nah nang luas
panas jikalau rohnya orang kafir. Jadi mun rohnya orang mukmin itu di illiyin kenanya. Nah, rohnya orang kafir itu di barhot tadi. Nah, lain barkot, lain barhot. Nah, di dalam parigi, nah luas pariginya tadi, panas pulang. Nah, ini untuk rohnya orang kafir. Adapun kemudian dibangkitkan daripada kubur, maka tempat roh orang mukmin itu dalam surga, halnya kekal, dan tempat roh orang kafir itu dalam neraka jahanam, halnya kekal juga. Nah, mun sudah dibangkit dari kubur, berarti diminta telah orang tuh mati, mun awaknya dikubur, rohnya di illiyin tadi. Nah, illiyin bukan aliyin. Mun aliyin itu apa? Hah? Makhluk luar angkasa yang aja. Illiyin di atas tempat nang tinggi mulia. Nah, di situ andakannya, kuburnya, wadahnya roh nih munnya sudah berpisah lawan awak. Tapi Allah kuasa menghadirkan roh seseorang itu lah dimanapun Allah mengkehendak. Makanya tandanya roh itu dapat menjawab salam orang ahli kubur. Assalamualaikum ya ahlal kubur, insyaallahu lana bikum lahikun. Assalamualaikum ya ahlal kubur. Udah ujar buhannya, waalaikumsalam, berarti jadi kubur kadinya demin tupang. Karena tadi di illiyin, Allah Ta'ala kuasa mahadirakan nang di illiyin tadi roh tadi ke kubur jasadnya tadi. Ngerti kalau kita lah. Makanya ketika kita melihat manusia yang mumi kasih kan, dimumiakan itu diawetakan, kan ada rohnya di situ. Nah, itu aja. Biar awaknya jadi tanah, rohnya kada jadi tanah, karena asal roh bukan dari tanah. Akal kita kada menolak bahwasanya tubuh kita ini bukan hanya bersifat jasadi, tapi ada juga pelengkap jasadi ini dengan rohani, dan ini yang disebut raja. Maka roh ini disebut nangaran hati itu dalam kajian ilmu tasawuf disambat sebagai raja. Inya nang memerintah jawarih. Makanya di dalam kitab Jauharul Mauhub wa Manhabatul Qulub itu disebutkan masalah kubur ya. Ketika seseorang mati, orang itu mendapat nikmat atau mendapat azab di dalam kubur. Kedua-duanya unsur ini merasakan nikmat ataupun sakitnya sebuah azab siksa di dalam kubur. Bilanya nikmat nyaman, maka keduanya merasakannya. Roh merasakan, jasad merasakan. Sebaliknya bilanya sakit, dapat azab kubur, jasad merasakan, roh merasakan. Ketika hari kiamat kita ini dibangkitkan dari kubur, maka roh dengan jasad ini akan berbantah-bantahan mereka. Ujar roh nang melakukan kemaksiatan ikam kalau
Lawan jasad nih, jasad menjawab bujur, ujar jasad, aku nang mencuntan aku, nang melihat maksiat aku, berdengar keburukan aku, berkata-kata nang kotor tu muntungku, caci maki tu muntungku, menghina tu muntungku, berdusta tu muntungku, bakar ramput tu aku semuaan, ujar muntung, ujar jasad. Tapi aku ni kada kau apa-apa juga, muka ada ikam menyuruh. Lalu Allah utus malaikat untuk menjadi penengah. Kalian harus merasakan apa yang kalian perbuat ketika kalian hidup di dunia. Bila kalian membuat kebaikan, aku beri pahala, ujar Tuhan. Apabila kalian berbuat kejahatan, aku siksa, dan kalian berdua akan merasakan siksa dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu tuh kena di akhirat bebantahan juga, ujar kita meles satu sama lain. Aku jasad kada kau apa-apa juga, mun ikam kada menyuruh, mun ikam kada ada di awakku, karena ikam ada di awakku sebagai raja, maka ikam maatur awakku ini, maatur jasadku nih, tanganku menghantam orang, menzalimi orang, batisku maniaya orang, berjalan ke tempat nang kada diridai Tuhan. Amun kada ikam ada di awakku, kada kau apa-apa aku nih. Buktinya aja, setelah kita mati, aku mati, ada lagi kau apa-apa aku, melihat kada kawa, mendengar kada kawa, bepandir kada kawa, berjalan kada kawa, apa-apa kada kawa. Sampai liur saja aku kada bawa kawa. Kan semuaan kada kawa nih. Melihat aja ujar si jasad nih. Tandanya aku kada kau apa-apa, nang kau ma apa-apakan aku tuh ikam. Karena roh ini diulah oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, maka roh ini pun makhluk, dan makhluk ini pun akan mempertanggungjawabkan apa yang ia perbuat ketika Allah hidupakan inya di dunia. Jadi ngaran maut itu, ngaran mati itu adalah satu waktu, satu keadaan, nang mana keadaan itu memisah antara roh dengan jasad. Ini asalnya betangkup berdua kayak ini nah. Kada kelihatan nang menangkupi ini lawan nang ditangkupi ini kada kelihatan. Mata telanjang ini kada melihat, tetapi ketika nang menangkupi ini dikeluarkan oleh Allah, itu ngarannya roh. Mati tadi tak dipisah nih antara jasad lawan roh, ini ngarannya mati, ini karena keadaan. Nah ini ada masanya lawan di kita, masanya lawan di kita nang mana roh kita kada berkumpul lagi dengan jasad kita. Maka lagu Rumah Irama tuh luar biasa tuh. Kenapa lagunya tuh saja, lagunya ayo Haji Wahid ingat gemen ke lagu Rumah Irama nang Umayam nang kasur ampok ojar tilam busa nih tetanan. Apa aja? Kayak bunyikan dulu, bunyikan guru bisa malah budin apa lagunya? Oma hanyut gitu mendengar dasar bujur ingat, muka dia sampai ingat mati juga nah lagu Mairama. Oh mau aja guru hapus nih nang kakak itu aja tuh anak dengar lagu jadi ingat jadi mati. Ini ngalai aku jarang digulai Oma. Ini masalah anu aja nih nang kakak ini nih. Munang apalagi nang lagu si apa tuh Oma. Boleh aja bano tuh. Wali kan. Ingat mati. Oh jadi wali. Contoh. Ini perpisahan nih. Menang sudah kadada itu kan lagu hanyar toh, lagu hanyar kalau sudah tiada ujar baru terasa, itu penyesalan kada sempat berbuat baik lawan orang lain. Nang kisah mati nih roh nih ayo maka disyukuri
disyukuri napa nang Allah beri lawan di kita. Ima Allah berikan ketenangan batin, berikan ketentraman rohani, ataupun Allah berikan kesehatan keafiatan jasmani. Badu dua harus syukur. Roh kuler beribadah, oh paksa, paksa. Roh kuler nuntut ilmu, paksa. Aku kada hendak sangsara kena rohai di akhirat dengan sabab ikam. Awakku ni akan sakit, jiwaku ni akan sakit apabila aku maruroi ikam maja nafsuai. Jadi akal kita gunakan, maka diandak di hati. Dan adapun kemudian dibangkitkan daripada kubur, maka tempat roh orang mukmin tadi di dalam surga halnya kekal, tempat roh orang kafir itu dalam neraka jahanam halnya juga kekal. Syahdan dalam membicarakan hakikat roh itu makruh atas kaul nang rajih, dan bahwasanya roh dalam satu orang itu satu roh jua, kada berbilang-bilang. Nah ini tetap namun sudah belajar nang kayak ini, jangan percaya ngajaran mbah mbah Gunung Kawin ada datang belakang kopi, belakang pisang, belakang nasi bungkus ya. Mbah Kawi datang nih, Mbah Kawi. Itu hantu. Kadang mau roh itu masuk ke awak nang ada sudah rohnya. Berarti ini masuk pun apa? Jin ngarannya. Jangan percaya ini roh anu datang, roh anu datang, roh anu datang. Masuk bepander aku ini anu ini apa mbah ini ujungannya sediakan nang saraba kuning, sediakan beras kuning 1 liter, kain kuning 3 meter, jarum kuning, nang terakhir trakdam kuning. Apa mau kepala dengar mbah itu kejadian babe pinta tuh lawan jin lawan hantu. Urang pinta tuh dan Allah Ta'ala nya kada batuhan lalu jadi hantu. Empihan 40 hari sembahyang tuh kada diterima oleh Allah, percayawan dukun. Belajar tauhid itu supaya akidah kita tuh benar. Nah, kemudian kata ulama nang raji, dikata setengah ulama tiap-tiap seorang itu 2 roh. Pertama roh hayati namanya, dan jikalau ada roh hayati itu di dalam tubuh kita, hidup orang itu. Jikalau ada rihan itu di dalam tubuh kita, maka berjagalah orang itu. Dan jikalau keluar raihan itu, maka tidur ia, maka melihat raihan itu barang suatu, maka demikian itu mengantuk orang itu. Dan perkataan nang rajih bahwasanya roh itu jikalau tidur orang itu, maka ada kalanya keluar roh daripada tubuhnya, tetapi cahayanya kekal di dalam tubuhnya. Ada bapandir gini nih, cahayanya kekal di dalam tubuhnya, dan ada kalanya tidak keluar ia. Nah ada ya, kalau kita guring tuh kada ada mimpi, iya kah? Berarti kada keluarnya, iyalah, iyalah, kada keluarnya. Lalu ada ajian sukmaraga aja. Artinya bisa membagi raga. Awakna tetap di rumah, raga anak no, itunya keluar, raganya di rumah.
sukmanya tak keluar, binya tak kumpul ngarannya sukma raga. Misalnya tuh nang kaita ada, nah ini nang rajih nih. Roh itu jikalau tidur orang itu maka ada kalanya keluar roh daripada tubuhnya, tetapi cahayanya kekal dalam tubuhnya, dan ada kala tiada keluar. Maka inilah kaul ulama nang rajih paling unggul ya ini pendapatnya nang ini perkataan. Nah, wallahu alam. Kata Jumhur Malikiyah halnya menyatakan kaul ulama nang marjuh bahwasanya hakikat roh itu jisim nang latif. Itulah lagi nang hidup dengan zatnya nang melengkapi kepada jisim nang kasar ini seperti melengkapi air di dalam kayu nang hijau. Nah kayak itu aja nyaman dah. Kita tuh bisa melihat pohon pisang aja tah di sana atau kambang. Nah kambang itu hidupnya di tanah. Nah lalu di tanah tadi disirami banyu, lalu banyu tadi diisap oleh akar manah kembang, akar serabutnya kembang tadi. Lalu dari akar manah bawah, akar serabut tanaman tadi sampai ke pucuk kembang, sampai ke bunganya teh, ke daun kembang, ke cakang kembang, ke duri kembang, sampai ke kembangnya sama sekali, ke pucuk kembangnya. Nah di situ ada air. Nah disinilah nang paling diikuti jumhur nih. Nah inya tuh hidupnya melengkapi kepada jisim nang kasar. Jadi hidupnya adanya roh di awak ini melengkapi jisim nang kasar nenek, seperti melengkapi air dalam kayu nang hijau. Ayam sudah. Nah, dan inilah katanya hal muwafakat dengan Imam Harmain dan lainnya. Dan ikhtilaf kaul ulama di dalam hakikat akal. Maka kata musannif, wal aqlu karruhi walakin karraru fihi khilafan panzuran ma passaru. Akal itu seperti roh, halnya kita tawakufkan ia kepada Allah Ta'ala pada pihak hakikat akal. Kayak itu aja, akal itu nang kaya roh, kita tawakufkan, kita hentikan bicaranya mengenai hakikat akal itu lawan Allah. Artinya begana aja sudah, bila bependir masalah akal, hakikat akal itu dimapa sarahakan lawan Allah. Udah tawakuf di sini, udah begana di sini, udah bawakaf di sini. Enggak ada anak mau kayak mungkin membicara mengupas-ngupas gitu nah melainkan kita ketahui bahwasanya akal itu maujud nang baharu nang dijadikan Allah. Maka inilah kata ulama nang rajih, dan tetapi mentakrir mereka itu dalamnya itu khilaf. Maka engkau lihatlah barang nang ditafsirkan oleh mereka itu, maka ittifaq ulama nang membicarakan hakikat roh bahwasanya itu arad nang bangsa ilmu, aradi nang bangsa ilmu. Arti arad itu jadi kita mendatang, dibangsakan dengan ilmu. Jadi akal tuh aradi nang dibangsakan dengan ilmu. Artinya mun bangsa manusia tak kata telah ada nang bungas, ada nang kada itu kayak itu. Amun tadi dibangsakan, nah ini nih dibangsakan dengan ilmu, akal nih. Akal nih dibangsakan dengan ilmu. Arti ilmu apa? Pengetahuan. Maka nang ditaklif dalam syariat adalah akil balik. Orang nang berakal lagi balik. Artinya karena bangsa akal ini adalah pengetahuan, berarti orang nang balik dan berpengetahuan inilah nang ditaklif syariat dalam kaidah agama kita. Ngerti ya kalau kita kayak ini? Artinya mun orang kada berakal, lah kan itu rupi al kalam, diangkat catatan malaikat itu bagi orang satu orang
majnun, orang gila. Ini kada berlaku lagi tulisan malaikat melakukan baikah, kada baikah. Dah ada lagi diangkat kalam sudah, kada bakal ada lembaran itu bercatatan. Kenapa? Karena majnun tuh diangkat akalnya, hilang akalnya, hilang pengetahuannya, maka disebut majnun. Nang kedua sabiyun, kakanakan belum balik, itu kada ada berlaku catatan. Muninya nang jahat kada berlaku, menang nang baik ada lakunya lan kuitannya. Jadi catatan kuitannya nang ada catatan kebaikan. Nang ketiga an-naumu, orang guring. Jadi sepintar apapun apabila inya tak guring bungul. Hendak gelar nang kayak apakah? Profesor kah? Is-isan, is-teler, is-nyur, is-1, is-2, is-3, is-4, is-5, is-6, is-7. Pokoknya nang pintar nang kayak apa aja, pengetahuannya nang banyaknya kayak apa aja, bininya guring, bungul, la yadurru wa la yanfa'u. Kada bisa memberi mudarat, kada bisa memberi manfaat, maka diangkat kalam. Mun orang guring tuh maigau menyumpahi bungul bangsat macam-macam, kada jadi dosa. Orang maigau taragap aja. Taragap bini kawan bari biasanya tuh. Makanya jo guru di waktu bayi tadi hati-hatilah. Nang sakamar ba-4 dua lagi bini nih. Kalau pas malam tak guring. Hahar orang tak guring. Harau tak anu pun kawan kada berlaku hukum nenek. Ada berlaku artinya napa nih nasib. Kada kalau lagi disangajan itu tak guring. Cuma nang payah nih kalau pura-pura guring oma. Guru ada mendengar anak waktu di Makkah teh bubuhan anak jemaah. Jemaah ini rupanya mahir kada pisah lawan bini. Dapatnya di pemondokan di Makkah anta jemaah haji reguler nih. Nang pembimbingnya bagi lawan guru datangi guru ke hotel kan. Uma guru aja suka dukanya jadi pembimbing nih. Napa dapat aja guru? Ada nang alih banar gue aja diatur dua laki bini. Nya sakamar bebinian tuh ba-4. Jadi bisa binian-binian nakian-nakian. Humap kalau orang nang mahir nggak ada pisah di kampung 2 hari gen tak pisah merantanan. Nang jauh bisa mambili kan udah mintua dia ambili jauh tidak macam-macam mai alasan. Nang ianya kaganangan lorong anak kan itu. Jadi ulun guru aja mau manuakan. Nang ba-4 nih orang sudah akur kawan sama pada babinian kan nyaman. Kalau nya babuka kerudung kada terlihat mahram nang lain. Ada nang ini. Jadi nang laki ini tuh aja datang. Nang laki ini sudah sekamar ba-4 juga. Papa ada lajokan, papa ada lalakian. Cuma bini seorang di kamar sebelah sana. Datangnya kada bakal luaran guru aja di kamar. Orang ada bakawan babinian nang lain kan anu tah. Jadi berrambutan banuan akhirnya dilaporkan on kepala pemimpin kelotar. Ini kayak apa nah pemimpin haji? Kami kada kau, kami terganggu. Anak baurak baju kada kawa. Nih laki orang ada di sini kedua keluaran. Hendak maan numi hendak mences kada kawa ayo. Lalu dipanggil di sidang, di sini kita nih anak beribadah, anak beribadah tuh biar tapi saun bini ya, kada apa-apa. Ini pak, palain lah di Makkah nih palain, hawanya lain tuh lah, panas, bentar karena dingin, kada kau tagatuk mendelingar, bujuran kena buat nikam tolakannya tahu tuh nggak tahu kena. Lain padangnya Yahudi di situ. Beri oleh kada sabak nang mati Yahudi di situ. Lain
akhirnya dipanggil oleh kepala kloter, ikam amun kada kawaju aba bisa lawan bini cari kamar sorang siwa basa nambah. Rupanya disuruh menyewa seorang tuh duitnya pina banyak benar kada jadi kan. Anak cari gratisan juga sekalinya. Dia minta tak kisah nang apa tadi mas sampai tak kasih ini nih makaro akal teleh kisah nang diangkat kalam ya kah diangkat pulpen tadi. Nah nang terakhir adalah naum taguring biar nang taguring adanya kan taguring kemahiran si kai ini guring kada mau bersalawar dalam hingga betapih atau begamis pas guring apa kasihin siang itu manu paring ka lalu gatal miang kiro naik gamis sampai ke bahu foto ini itu oma berdosa kah? Kada berdosa. Kenapa? Waktu tagur biar nang saparundunan sapakakasan kada apa-apa. Mulai tokolnya sampai pencabut pakunya sebertahan ada taungkai karungan ini kada apa-apa. Nah makanya itu Nabi kan ujar Nabi bila ikan bangun guring cuci tanganmu sebelum memegang sesuatu karena tangan kita ini karai nyaman bila waktu guring. Nah ya kah? Coba anu kamera sedikit hidup karena anak kamera dan kamar guring kita isuk kan periksa napa kelakuan kita waktu guring tadi. Jadi udah nangka ini nih nah itu tah. Jadi nangaran akal tadi bicaranya adalah nah itu sabangsa lawan ilmu. Maka bila orang sudah kada ada lagi akal maka pengetahuannya tidak ada. Bila tidak ada lagi pengetahuan diangkat kalam. Wallahu alam bisawab. Gitu sini aja lah. Mudah-mudahan sedikit kajian kita pada malam hari ini Allah Subhanahu wa taala anugerahkan ilmu yang manfaat kita pada ta'an dunia sampai ke akhirat. Amin Allahumma amin. Ya Allah ya Tuhan kami memohon kepada Engkau ampuni dosa kami ya Allah, dosa ibu bapa kami ya Allah, dosa guru-guru kami ya Allah, dosa istri kami, dosa suami kami, dosa anak cucu kami, sahabat kami, jiran kami, tetangga kami, dan dosa-dosa seluruh kaum muslimin dan muslimat, kaum mukminin dan mukminat ya Allah. Istiqamahkan kami di dalam bertaubat, di dalam beristighfar, di dalam berzikir, dalam beramal ibadah kepadamu, dalam bersalawat kepada nabimu, di dalam menuntut ilmu ya Allah. Kami memohon kepada Engkau berkah Nabi Engkau Muhammad, berkah keluarga Nabi Engkau Muhammad, berkah para sahabat Nabi Engkau Muhammad, berkah para wali-wali Engkau, berkah orang-orang saleh, berkah guru-guru kami, dan berkah kedua orang tua kami ya Allah. Matikan kami barataan dalam keadaan husnul khatimah bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma amin. Sallallahu alaihi Muhammadin wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Sebelum diakhiri ulun hendak besarwan sekaligus mastabiqul khairat. Insyaallah pada malam minggu ini ba'da salat Isya di pondok pesantren di musallanya di Masjid Nurul Iman di dalam pesantren akan melaksanakan haul Tuan Syekh Muhammad Semman Al-Madani. Jadi kita mahaul Tuan Syekh Muhammad Semman, mestinya kegiatan mahaul ini dilaksanakan pada bulan Zulhijjah. Karena ulun bulan Zulhijjah tadi kada berada di tanah air, di penghujung akhir Zulhijjah baru datang, dan karena perlunya beradaptasi dan beristirahat, nah maka pelaksanaan haul Tuan Syekh Muhammad Semman yang biasanya dilaksanakan setiap tahun di majelis di pesantren itu kita undur sampai ke bulan Muharram ini. Maka di bulan Muharram ini malam minggu depan kita akan melaksanakan haul Tuan Syekh Muhammad Semman Al-Madani.
mohon nantinya apabila tidak ada ujur kadada auran datangan barataan sakaluargaan kawan-kawan bawai jiran tetangga sahabat-sahabat anak bini laki bawai samuan lah tulakan kita mah harap barakatnya wali dalam mahaul itu tersebut. Kemudian yang kedua, apabila hendak ikut bersedekah menjamu orang-orang yang datang hadir di dalam majelis haul itu secara pribadi ulun kada mewajibakan lawan pian, akan tetapi mun pian hendak mengirimi pahala sagan kai nini datu abah mama mintuha dang sanak marina ulah aja pian nasi bungkus kada perlu mewah. Paribasamu nasi bungkus ada nang pada hari ini baju nang 7 ribuan kan itu sudah cukup lah. Inya orang kada penting kanyang, penting berkatnya aja. Minyak ada nang dibagi di situ orang dapat dimakan sedikit itu sudah dapat berkat. Jadi kada perlu harus mewah mun hendak menitip nah amal jariah sedekah pahalanya untuk nah abah mama kita kai datu kita ulah aja pian nasi bungkus atau nukarkah. Ada perlu nang wong Solo umat nih tak nah itu nang apa lagi tuh lalapan mau juga nih tak sampai 10 bungkus nukar nang nasi kuning kah nasi putih nang 7 ribuan 8 ribuan ada nang 10 ribuan berapa hendak mengirimi kuitan mengirimi pakaian mengirimi dang sanak mengirimi laki ngirimi bini nang sudah meninggal nih ngirimi anak yang sudah meninggal nih ulah bah diulah atau ditukar nukar sebungkus 2, 3, 4 terserah aja saka ikhlasan hati hendak mengirimi ini makin banyak kita mengirimi keluarga bungkusannya makin banyak juga pahalanya kan dah minta tuh cuma jangan jopang kapupurunan kuitan dua lagi bini mintuha dua lagi bini kai di jihad kuitan seorang dua laki bini di jihad bini seorang kai dua laki bini sudah berapa 8 iyalah itu ada dang sanak pulang berbesanya atau keluarga yang sudah anak dikirimi juga nukar nasi bungkus sebungkus nyatakan sagan sabadataan pikirakan hapian nangaran sebungkus bagi 10 kita aja nasi bungkus makan 10 kayak itu aja tuh memikirkan kada usah diberi paham lagi ngerti seorang aja ya nang 5 ribuan 6 ribuan atau nasi kabuli itu mun di Martapura 6 ribu aja sebungkus itu kan cukup. Sini kumpul misalnya Budi kah jadi koordinatornya Ipan kah atau nang lain kah aja atau kada hendak membawa seorang situ. Aku kada berharap nang di situ aku nang bawa rantang seorang di sini bawa rantang bawa iwaknya bawa nasinya tulakan ke situ buka rantangnya buka iwaknya kalau sebumbukaan kan dapat barakat aja. Acara kita sebelum maghrib mengkawa hendak datangan sambil maghrib berjamaah bebinian bawa mukena lakian hendak bawa sajadah hendak kada bapak nah menyasampat dudukan di musala menghibakan dudukan ke tanah bukan bawa sajadah tarasa aja tuh padasnya burit duduk di batu duduk di tanah menyabanu kan menyabah sajadah di sajadah duduk sembahyang kawa berjamaah. Nah itu diantara nah minyak hendak maghrib tulakan nah kita sembahyang berjamaah tuntung baca maulid habsi mbah tuntung baca maulid habsi mungkin isya toh nah membaca nah pujian syair pujian lawan Tuhan Si Muhammad Seman nang pakai terbang genal tak tuntung nito hanya berzikir nasyid tahlil zikir nasyid nih tuntung zikir nasyid baca 2 haul mbah baca 2 haul kena ada guru tuha ulun nyambat guru tuha tadi sudah babandiran insiden insyaallah guru Tuhan ini akan memberikan mauizah hasanah nyenang Tuhan ini pak lain anu baapuah bakayas. Jadi satu tumat kena nang Tuhan itu kan kata kalau lawas juga ya kalau dah nah paling 1,5 jam siden atau sejam-jam lebih kah tahu jupang nang Tuhan ini kena lah. Nah jadi
dangarakan kisah sidin tausiah sidin imbahnya doa belikan niat nang baik bawa sita nang apa hajat nang belum berbini mudahan dapat bini nang saleh dan salehah, nang belum balaki mudahan diberi laki nang saleh dan salehah, nang belum beranak mudahan diberi anak nang saleh dan salehah, nang belum binantu mudahan diberi binantu nang saleh dan salehah, nang belum sugih mudahan sugih, nang garing mudahan sehat, nang garing banget mudahan ampe kadanya mudahan mati pang mudahan ampe. Nah apakah hajat-hajat nang baik-baik tuh barakat wali niatnya kita dapat menjatuh barakah dalam mahal tah. Nah itu aja tah ajakan kebaikan sarwi lawan seluruh kaum muslimin muslimat sa-Indonesiaan. Bisa habun pian sa-Indonesiaan imbah diduat media sosial sa-Indonesiaan. Nah itu tah. Nah, kena undangannya ada aja tah umum makan aja kawan di kantor kah, kawan di gawian kah, nyawa nok 4 mahal tuan si momen semen kah, ya unda koordinatornya nah, ayo kita wadai pang ya guru boleh lah, boleh udah enak cuma ngaran wadai kan sedikit sedikit pahalanya tah. Wadai itu jadi lain nang aduh sojo wadai nang nah kayak ini kan bermangkok leh nang kaya wadai apa kue hilam itu dosa udah deh untuk gambung kah rutin. Nah itu aja paham aja tuh dan mengerti pada tahan sudah kebiasaan kita rutinitas kita saban tahun, mudah-mudahan kita diberi kemudahan amin Allahumma amin. Sallallahu alaihi Muhammadin wa alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Tahalal minta ridha ampun maaf zahir batin dunia akhirat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langsung ya